Сейчас Сватша? Да. И посмотрите на нашу новую эпизоду влога. Писали вам или влога, вы дужили. И имам нового, еще одну гостя. А то е Джове! Танто до! Косо ты вести, я путал! Не могу еще тебя пить, и забьем. Чуеш? Чуеш? Где си Габацио? Где си Габацио? Па и само! Не могуче! Скоро! Не могуче се скоро! Чек, чек, чек! Еси! А вот се шло доле! Чек! Па се спустило доле! Не се види? Не види се. Хайде не обе се. Снимай глас! Зачува ти! Хайде после ќе мога да покупимо, после видео. Значи, люди, ево, Устани. Имамо питање кое смо лазили за Данила. Ајде. Како се зовеш? Јоле. Право име? Мило Дилović. Не пишеш? Джорджи. Да? Презиме? Мило Дилović. Немајте те податке. Хејте. И си први пут у нечем снимку или си некад био? Први пут. Као и Данило. А кој си разред? Кој си разред? Други. Да не, о, друг. Како играш футбол? Екстра. Кој ти е омилен футболер? Роналдо. Тако е! О, Роналдино! Мен је Меси. Меси је најболји! Мазим ја футбол, па мислим да је Меси добар. Ајде да избацимо! Чекај! Није прошло ни 5 минута! Ди нормален. Имамо бури још. Стварите. Чек, чек. Стани, мора још твари, још за снимање нешто добро. А сад ћемо да бијемо Алексу. Уш, Алекска, ааа! Бади, мајко ти! Немај, немај, немај! Немај фајт, немај фајт, фајт! Кога се фуја? Де се тоа? Кога се фуја? Хоће гове, као ти што си тоа? Паде. Кога се фуја? Де је он? Де је? Гаш! Смири се се. Па па Иза готове. Иза? Па после ћемо га покупим, ајде. Значи, сад ћу ја да покупим. Ајде, више нема времена за то. Удари, баси и јаде. Значи, људи, значи, у прошлике је био предобар. Са Нилом. Значи, нови гост. Чек, опусти руку. Gledaj mene. Ček, ček. Ovako. Aj! Opet se pleo! Gde sam se pleo? Ne znam. Na njega! To je Danilo. E, se sećate prvog videa kako smo ovako Danilo. Pa ste sigurno... Ha ha! Budalo, on moja bila omiljena igračka kad sam bio mali. Jo. Ajde, gotovo! Ne još! Tek je 3 minuta. 12. Da, a tek je 3. Mis. Na, e! Zabij! Zabij! Pesa, pesa, pesa! Te ne smije neki nož, moram da gubimo! Ne fight, ne fight, ne fight, fight! Okej. Aj! Zapeštite! E, imam pitanje. Ajde vadi najsmešniju facu koju možeš. Aaaa! E sad ja. Ajde opet, ajde. Nisam vidio, nisam vidio. Ajde se ne dospejemo. Ajde, napravi najsmešniju facu koju možeš. Sad ja? A sad ja? Ču dužim. Ok, dosta. Prevažno izgledaš. Znači, opet imamo gosta kao što... Au, to je bolelo. Aj, češ me. Aj! Nemoj! Ubit će me! Aaaa, pomoli! Živ sam. Šalj se, šuk sam živ. Evo ga. Свет. Ай! То боли.
А, мой лук! Где мой лук? Нема луки! Нема муки, нема нос. Покопи там! Оставь то. Скач. Оставили с мопола куще. Скачем. А мне это страшно. Иди, я узми то. То нам треба за интернет. Айде. Ма не ме, зато ти му кас не дружава. То е само за интернет. А ми е спокрешил. Не. Я се дойдем овде на карту. Шта? Дайте. Слушай ме. Што? Ау, ау. Ма не ме, за купче. Пусти то. E da, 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 i da, njena majka je, njegova majka je friza, pa mama da sušiš. E vidite koliko on ima kosa. Vidite, vidite. Možda ćemo napraviti neki klik da se to ti nešiš. Vidi! Vidi! Ma nećemo sad da igram, kasnije smo. Stani, Đole, zavisniku. I da se ovo doma čuje! Oj, maj. Joj, daj mi. Čekaj, 6 minuta. A Danilo, znaš kakve face, pola klipa smo se smeli, kad smo ga gledali. E, čekaj. E, kaj će biti iznenađen? Pa ću uzeti. Ajmo, bijamo. Ovaj će biti i ovaj će biti. To je moj, to je moj omljen. Ne, Aliza, kao on će da priča. Okej! Čekaj, mom nešto kaže. On će da priča, onda ću da go dajmo. Pa ću onda ovaj da go dajmo. Okej, ajmo. Čekaj, stanite be! Taj redak. Stanite. Čekaj. Evo, snimamo se. A ovdje je pauk. Ode, ako padneš, to će stvarno boliti. Jeste, koji? Kaži gdje si se popeo. Na onaj termo koji ne radi, koji je radio pre 5 godina, sad ga koristimo da stavimo stvari. Da. Ja ovdje se baš dobro vidim. Ništa li smo ponosno. Sada nastrojili smo ponosno. Aaaa, smetlo mi, gledajte! Ajmo kore! Pikadu! Ne može, guri! I da, snimit ćemo ovom tom za gore, imamo dve sloge. Ajmo! Ne sad, u prošlom videu sa Danilom smo radili on tum. Ali, ne zaboravite jednu strašnu stvar, like! E, ljudi, aj, idemo gore na kartu. Ne. A s tobe smemo gore? Pa lajem. Aj, može sad brzo. Mamo, ej, šta je to? 8 i 3. Ajmo. E, mi moramo se pazi gole, da uzmemo kolače. Gledane. Lažeš. Gledane. Dobro. Evo, hoćem da uzmemo jedan kolač. Gledane, snimaj. Ne snimam. Ako ne vidite, evo nas. Evo nas gole. Znali smo se. Evo ga, ovdje stavimo knjige, engleski, četvrti razred, yes. Ovdje stavimo igračke. Koliko je minuta? Imamo do 9 minuta i 20 sekundi. Nemoj da ti još! Znaš ti koliko tome kašta? Ovo je bilo od statineta. Sada samo gube. Ovdje je 100. Još uvijek imam med od kolača za slavu. Ovdje bi... Ovdje... Kad je bio prvi klip, tamo mi je bilo slava. Hajde snimaj.